Tenga opita ku Chipani cha UTM mamemba ake onse komanso wa Malawi akufuna kwabwino pa nthawi ino pamene boma la Chakwera lamumanga Patricia Kaliati. Ndinafuna inu a UTM komanso zipani zonse zosusa ndi inu nonse a Malawi akufuna kwabwino muziwe ichi kunena kuti si ziwembu zonse zimene zimachitika zimabwera kuchokera ndi adani yako, pali ziwembu zina zimabwera kuchokera kwa abale yako komanso azinzako amene umadya nawo mbali imodzi. Sizipyera zonse zimene zimakhala pa khungu pako zimene zimapangisidwa ndi adani yako, pali zipyera zina zimene munthu umakhala nazo pa khungu pako ndi mumtima mwako zimachokera kwa abale yako komanso azinzako amene umadya nawo mbali imodzi. Ndikupempheni a Malawi nonse musegule maso kunena kuti kumangidwa kwa Patricia Kaliati kwachokera kwa enemy from within. Ili golosa lekale lija kapena PTC kapena makikonero kukabwera okuba tinkanena kunena kuti this is an inside job. Kuchoka kwanu kutonse alliance ndikuyima panokha pali atonkwe ena amene sana kondwere, ndipo kumangidwa kwa Patricia Kaliati ku musaone ngati this is the end, it's just the beginning of trouble to come. Ndinanenapo mbuyo mukunena kuti izizi mukumana nazo koma popeza paja timatengedwa okudya chamba, popeza timatengedwa kuti ndife ana madrama kuma izizi ine naziona pazana. Mulungu atandionesera kunena kuti enemy from within amene yali pa ntchito yayikulu. Ndipo a Malawi mudziwe izi kunena kuti ana amu UTM pamene bambo wawo Saulos Chilima anamwalira avutika kutero kumene wamangidwa Patricia Kaliati. Mukonzeke inu a Felix Njawala, konzekani a Kwesi Msusa, konzekani a Kambala, chifukwa inu ndi amene mukukhala ngati mukuchinga kuti enemy from within asatenge Chipani chikupita nacho ku MCP. Iyi ndi the beginning of torture, trouble ahead of us. Ndipo ndafuna ndikuuze ni kunena kuti inu azipani zosusa nthawi yokuti mugwirane manja ndi imene iyi unity of purpose. Tikamanena kuti time to defend democracy is now. Ndiye ndikupempheni inu a UDF please, inu a Ford please, a DPP please, Chipani cha Mbewelefu please, can you come out in your large numbers mamawa tikumane ku area 18. A Malawi tonse tiyeni tisamusiye Patricia Kaliati ngati kuli munthu amene anampangisa Chakwera kuti akhale pa mpando umene akunyadira lero. Mmodzi mwa anthu amene kupatula Chilima ndi Patricia Kaliati, mai amene yamazuka mmafiriko loko kukonzeka ikamati 5 koloko waipika kale nsima, ndipo samalolera kudya breakfast kumwati kuma amadya nsima. Kumandiuza ine a Kalindo ulendo umene tikuyenda ulendo kuti tipanga misonkhano 8 kumazunzika mulanje mujamo ife tinali ku battle zone. Lero uli ukamamuona Chakwera ndipo malachi osachita appreciate role imene inachita play Patricia Kaliati, munthu wanzimayi oyima ngati mamuna amene anagwira ntchito kuzungulira ziko lino ndi president Maremu Saulos Chilima. Lero kumamuzuza nzimayi kukamugonesa musero yonunkha yopanda magesi. Umangoyimba mmanja kunena kuti zinthu zimasintha, anthu samayamika, chifukwa ngati kunali nzimayi amene anayenera kuyamikidwa kwambiri ndi Chakwera pafupifupi kumampukuta sapato anali tu Patricia Kaliati. Lero Patricia Kaliati chifukwa chonena kuti ndiye anasogolera kunena kuti UTM ituluke mu mgwirizano ndi MCP ndi anthu ena olimba mtima akufuna mpezere zifukwa. Nawo ndikufuna ndikuuze ni izizi inu a MCP kunena kuti mafilimu wanu wonse amene mukupanga ine ngati the DC ndikuwaziwa. Ndipo kutero kumawa lino chamma 10 o'clock kubwera wa enemy within abwera azakhale ngati akumuona Patricia yo ku polisiko ndi azanena kuti ndikufuna ndikapemphe kubomaku kuti uje nkhani imene ikambidwe mwa chilungamo. Enemy from within afika mawa ku area 18. Inu a UTM segulani maso anu, muasegule maso wanu muchite kuwagwira ngati mukugona muapenye ngule maso muona kuti enemy from within akugwira ntchito yake. This is an inside job to silence someone. Ndipo izizi ni nkhani za ndale kukanganiana maudindo mu Chipani. Ichizi zikuchitika chifukwa cha kumwalira kwa Saulos akanakhalapo za chifyenthe ngati izizi za uchisiru ngati izi sizikanachitika. Amene ujayo anali a man and a half, a man of all seasons, amene amati akangokuyang'ana chabe statement
ngati imatulukatu amene uja anali klasi yake ndi chifukwa cheti kunena kuti anthu ayitola UTM iyi chifukwa ndi amasiye. Ino amayi Chilima tazukani, mukanadziwa zimene zili kunja uko sibwezi pano mukungokhala anthutu amene akukumenyerani nkhondo leroli, nkhondo imene ngati simuzuka inuyo ndikukhala nawo amalawi amene akufuna kuti chilungamo chiziwike, muziwe kuti support imene isizabweraso. Kuteroko ngati inuyo amayi simuzuka ndikuyenda ndi chipani cha mamuna wanui, muziwe kuti ana anuwa azunzika kopsa, members a UTM azunzika ndipo sikusanati maka ikangotha convention winayo ndikukalepera anthu ena waluza ndalama zawo ndikukalepera, muziwe kuti umenewo ndi uyambi kapena chiyambi cha mavuto. Kodi tu nkhani itu imene ndikunena isi kuti ndikungonena tu iya kuteroko uje ni usiku omwewu kunali meeting imene akukambirana kunena kuti pamene tikuthana ndi UTM tiyeniso tilowe mu DPP, moti tikumene kotu ku DPP ko kuli mavuto amene akubwera. Muziwe kunena kuti ku DPP kuli trouble ikubwera kumene koko akufuna ati athane ndi akulu amene anayambisa chipani chimene chichi, athane nawo nicholinga kuti chipani chi akachichite deregister. Kuteroko kunali meeting imene anthu akumana usiku kunena kuti onse amene anali akulu amene asala mu DPP tiyeni tiagule, tikaagula ndiye kuti atithandiza kuti tikapange deregister chipani chimene chichi cha DPP. Awawa sakufuna za mtendere, akufuna kuti one party state ibwerere. Kuterako zonsezi akupanga zindi filimu, akufuna azimanga anthu, aziopseza anthu ndi cholinga kunena kuti achite divert zimene anthu akuganiza za mafuta. Maloma kuti anthu azikambirana za mafuta, akufuna azikambirana za kumangidwa kwa wina wake. Maloma kuti anthu azikambirana za mavuto amene ali muziko muno ngati nkhani ya za Kalembera amene inenso pano data ikusowa mu system. Kutela kuti mukwenera musamale kwambiri, tikamakuuza ni kuti smartmatic ndi machini woopsa kwambiri, madera ena amene apanga register data ija ikusowa mu system, mukapange kafukufuku wanu akuuza ni anthu kunena kuti zimene akunena na madrama yo ndi zeni. Choncho inu a UDF tulukani mawa, inu a DPP tulukani mawa, inu a Ford tulusani anthu anu, komanso a Malawi nonse tulukani, chifukwa we are only trying to fight for what is belonging to us, nothing but what is belonging to us. We know kuti this is time to defend our democracy. MCP ikufuna ipe democracy yathu, ikufuna inyenye democracy, aibwerere ku one party system. Ndi chifukwa chake akulimbana ndi zipani zosusa. Kutereko kuli galore ya anthu omangidwa, anthu mumangidwa anthu muopsezedwa, anthu muona mavuto opsya amene simunaonenso ayi. Choncho ndikufuna ndichenjeze zipani zonse zosusa, zipani za opposition, kuti muziyenda ndizi kwa mazanu muli mablankete, muli majuzi, chifukwa akonzeka kuti athane ndi wina aliyense. That is why ndikufuna ndikukuuza ninu aja mumachedwa kuti a UTM kuti musegule maso anu. Izi tinane napo kale, ine kwa ineyo sinkhani tu ya chilendo. Sinkhani tu ya chilendo ti ayi ndinane napo kale kunena kuti ikubwera nthawi imene akambala musamale, akwesi mususa musamale, inu tu anjawala musamale, a Patricia Kaliati musamale, akuti inu ndi amene mukulepheresa kuti UTM isagwire ntchito ndi boma, ndi akukukonzerani milandu ija ndi imene yetu pano yayamba iso pano. Milandu ija ndi imeneyi, anthu muona mavuto chifukwa chokuti bambo wanu anamwalira, akutolani ndipo mukupangidwa persecute koopsa zimene zizi mukumana nazo, koma pakungofunika kuti mulimbe mtima. Inu amayi Patricia Kaliati simuli Nokha, ndipo ndikufuna ndikupemphe chakwera kunena kuti ngati ulemu uli nawo mayi amene atuluke. Ngati mayi amene isatuluka mawa pa 18 pavuta, chifukwa anthu from all walks of life abwera ku area 18 kuti chilungamo chiziwike. Chilungamo chiziwike, palibe zonyengerera naso ayi. Anthu azuzika nawe kwambiri aisei, anthu azuzika. Unali malonda amene amavuta kugulisa, koma Maremu Saulo Chilima anayesesa mwana uyo, nyamata uyo anayesesa kuwapanga malonda kuti amene wawa sagudwa, koma malonda ndikukhala ogudwa. Lero li mulibe manyazi, simungakhale ndi chikumbumtima. Lero li pangotenga mezi 4 chimwalirire Chilima, lero mukufuna muzitani muzizuza anthu ache, muzizuza anthu amu chipani cha UTM. Kodi kupanda UTM munali ndani inu? Kupanda UTM munali mmavisikosi, kumavala sapato zotuwa, sapato zitali milomo ngati milamba yosakhwima. Lero mwasukika, lero li mwaonako kunja mene kumakhalira kunja ku America, kumangopita ngati mukupita kubafa kwanu. Lero mufuna muzizuza anthu amu UTM. Ndizopangisa manyazi kwambiri, ndizomvesa chisoni kwambiri kuti iniyo lero li MCP amene munali amphawi, amene munalibe china chilichonse,
lero limufuna muzizuza anthu kuphatikiza zipani zina zonse zosusa mulinazo pa programu yokuti mufuna muamangire anthu awo ndiye mwinatu kapena muagule achaponda atu eti nanga sindalama mulinazo kapena mufuna mumugule uyu Peter Mutharika kapena atu eti nanga sindalama za kuchulukirani kwambiri chifukwa tumene alili mavuto aziko linolo inali nthawi siyo kuti muzimangana ndi anzanu inali nthawi yokuti muchite solve mavuto amene ali muziko muno mavuto amene akupangisa kuti mafuta asowe fetereza asowe inu muli ndi fetereza yo mulibepo olutumbalo limozi ndipo mwake monso mukumauza anthu kuti amene azikagula fetereza azijambulidwa zimezi zikuchokera kutiko zikuchokera kuti ziko lino likanakhala kuti mayiko ena amagula mayiko ili likanangogulisidwa chifukwa kumene kukupita kuso sikuli bwino koma ziko lamayo likanangogulisidwa at least wina alese azikazionera kwawo likanagulisidwa ndikukhala ndi asogoleri ena mwina zikanatithandiza chifukwa tu uyu ndiye atipwetekatu uyu ndiye panopa kwabadwa ana ena amene ndi olimba mtima ndamvaso kuti ati pa fete panopa mukufuna mulese mademo amene akuchitika m'Malawi muno okhuzana ndi kafukufuku wa ndege mufuna mulese mademo akunchewu akulilongwe by using ame kuti mufuna muatuluse ame ziko lino ndi democracy chimwene situo pa wina aliyense ndipo siti kunyumwa chipita pansewu mochuluka ndipo kuti muziwe kuti ziko lino anthu ndi okwiya tabwerani mutumizane ama CID ni makamera anu mawa pa 18 muone mene anthu atulukire anthu atuluka kopya kupereka support kwa mai Patricia Kaliati Bon Kalindo the DC mwana upsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.